Amoto lukaka weng ma gin tye i wang caa ma kombeddi ka winyowa lwong an ni Geoffrey Atman lurema mukene lwonga ni Luo Ambassador abedo wod Agago atamo ni awac gin mo macek ma lubo parliamentary sitting regional parliamentary sitting ma obedo i Gulu wan macalo acholi waneno dok wamoko bene dok wawinyo bene ki itwa gin ma olokke i Gulu resolution ma kikati kwede weng tye mabeco. But macalo kaka myero dong watimu ngo wek resolution ma kikati kwede i gulu-ni kiket i tic? Me namba acel legana tye bot lutela weng me Acholi tutwalle MPs me Acholi alego ni wutim tek wutim gin ma kilwongo ni follow up. Wulub kor lok, lok ka kiloko ma ki resolving kilubo kore ka weko jami twero timme maber ka wubitimo meno ci angeyo ni gin ma kiloko i bulu obikonyo Acholi ento ka wudok i palament ci wuling woko nitik nibir kit ajwini. Ci gino mo ma Acholi obinongo ma lubbe ki kacokke me regional meeting ma obedo i Gulu-ni obibedo peke matwal pien an angeyo pingo awaco kumeno jami ma dong ki resolving kiketo iye cingo olub kore ci obitimme meno ngo ma atamo ni awac macek pi wang cawa ni eno ka obitimo kumeno. Ci yiwa macalo Acholi bibedo yom. Dong wan bene macalo Acholi Justice Forum wabitemme ki tek me yabo wang luo wek kinen ni kaka Acholi ocito anyim labongo deno can. Eno aye miti ma ka megwa. Apwoyo matek General Atman the Luo Ambassador Gak Nying Apwodi.